Nan mambakana taburan ka kami, nan basamo bapitaka jo patiti baibaraik. Sapu tangan lawinyo sajangka ketek, dapek panahan jari lai buliah bapuih. Paluakannya dapek dibali di mano sajo, harago tamaha bana, kok dilipek saganggaman, makan tampeknyo indak banyak. Dasar Ya, Mamak sarato dunsanak ambo nan batibo di lua, siap datang Mak sanak guru, silakan barapek samo taduduak, ya. Dek dakati da busu bangek, kada sati dangak pasana. Oi, apo lai dek tigo sapilin, manjalang kasiah kanduang urang, alah dicaliak salam mukuan, lah dipikia api-api, alah diino dimanangan, ka mambaraso ka bajawek, jatuah baraso ka tatanai, kok nyampang denai ngilu paniang, lah tigo sapilin tau pejo, di langik bana datang panawa, tawa jo kanua dinantikan, jo nan lain yo jo takacek oi. Iyo, CSP. Bapak Zat, rombongan semeton belum? Bitu juo dipapanjang lagi ko dari Mak Sati ka Mak Sarong. Kak Neti, tolong naiak baliak. Nan kaubeknyo nampaknyo ka Kak Neti. Iyo, tigo santi juo nampaknyo. Kok jo ambo raso-raso tak sampai ubek iko, ya. Rancaklah jo tigo santi tu tadi. Asal dari Mak Sati ka Mak Sarong. Jauh-jauh ka rumah, kata Bapak Zat, selamat datang, serta rombongan, selamat pulang. Ai, situ jua babana dalam ada. Ai, ai, ko ayah malarang tapiang, etan di ranah Payokumbuah, sasimpang jalan nasi di Ralimbukan, dek tigo sapilin si makan bana, walau balain tampek diam, kanduang lah jadi pangipin darah dagiang, oi sajiwa balain tubuah, carai baraso kailangan, oi. Saudara, dari Pak Dedek papanjang lagi ko. Kalau tipaknyo jadi Kak Neti lah dapek ka ubeknyo, ka gantinyo. Tigo sapilin jo Pak Sati ka Pak Sarong. Nah, iyo pulo Upi jo lagi ko. Tolong bawakan pulo Bang Ipin di ujuang pantun. Pasan dari Bang Dedek, saudara. Bang Ipin, Pak Sir. Barikuik, pasan tadi tigo sapilin. Kok buliah pintak jo pinto. Sasudah iko, tolong dikelekan pantunnyo ka Bintang Kejora. Dipapanjang dari ko, sampaikan ka ujanyo. Pasan tadi tigo sapilin. Jadi, ndak tahu dah. Bapasan saketek kapado tigo sapilin. Jo pantun Bintang Kejora ko, ka kusuik keteknyo tigo sapilin. Bapanjang. Kandak Bang Deden. Deden, pantunnyo kan? Rawamangun, Rawamangun. Rawamangun. Ya, ka Rawamangun. Dan beda pila. Anaknya lah, Upik dulu. Tolong Pak Ipin dia cepat tuan. Rawamangun di Kak Leti, kalau itu maunya. Kalau masuak dahulunyo, bamulo, Japang ka masuak pulo lalu, hanyo musim yang jadi, nan tiok taputuih tabujuak lalu, nan malintang patah tagak baliau, sabanian urang awam, nyo cakap yang tuan, manggarakkan hati Japang, kalah juo abang. Bang Ipin, Bang Ipin tu hebat, ya. Kok duduak Bang Ipin nan caro nak neh, yo, Ipin, anu, yo, raso mancaliak urang raso baralek masa malam lagi. Iyo, iyo, Bang Das. Sabar, Pi. Bia sakarek dulu, Pi. Ko pasan Bang Das samalam ko kabake Mak Ipin. Mak Ipin kini ko kan lah pakai jas, Mak Ipin. Kok buliah pintak tu, Pi, tu. Duduak Mak Ipin antaro Mak Neh jo Upik ko. Iyo raso-raso mancaliak pangantin baru kami samalam ko. Raso-raso baralek alam itu samalam ko. Baralek Mak Ipin. Bapasan bana pakai nan kaduo. Pihak diri badan ambo, basilang dari di dusun, bamain rencong bini, di ateh ka pamain, di balakang ka dapan tigo, tangan suok panang sambali, tangan kida palawan musuah, walau bana ko parasaian, nan pandai ko digantam juo. Pasan ambo manyampaikan, pasan ambo Bang Ipin, abang acara tantu ado panitia, Bang. Saudara, duo pasan samalam ko. Nan partamo dari Bang Daden, ko pasan dari Bang Daden bana ko, Bang Das. Kok seandai namo Bang Ipin duduak dakek Upik ko, itu bacaronyo, bacaronyo Bang Das, baa caronyo. Pasan dari Bang Daden. Dari kandak papanjang, itu juo ujang tarumuak papanjang juo iko. Salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak. Kapado mamak dunsanak nan hadir. Kok ketek tak sabuikkan namo, kok gadang tak nyabuikkan gala. Dalam lingkuang salam, papanjang itu juo ujang tarumuak. Ulang pantun sabatang ko baliak Upik, pasan dari Tigo Sapilihan. Baokkan bana Bang Daden jo pantun. Pasan dari Tigo Sapilihan. Tak buliah, tak buliah. Bali Bang Daden tu, asal duduak Bang Ipin ketek. Dia muah Bang Ipin. Iya, iya. Kato bajarek gayuang basambuik dari Bang Das kabake Bang Daden. Pintak raso lai ka buliah, kondak lai ka balaku, payah. Ah, kondaknyo dari Bang Daden nyo. Nan pokoknyo Bang Ipin tu namo duduak duo ketek, ya. Duduak bantuak urang basandiang marapulai samalam ko. Baa kondak dari Bang Daden nyo. Bang Ipin. Pasan Mak Katik Tukang Saluang samalam ko ka Bang Ipin. Kalau Bang Ipin ko nampak-nampaknyo hati kareh paruik barampuang yo. Nampakkanlah priamu yo, pasan dari Bang Ipin Tukang Saluang. Kato Bang Alah, kato bajawek, gayuang basambuik. Bukan tak buliah mintak balaku je tu, Bang Das. Ha, Bang Das. Gayuang basambuik, kondak lai ka balaku, pasan dari Bang Ipin. Ha, ko raso suruah kemudian, mah, ko tibo urang agak turun ko yo. Tagak siko, Bang Ipin. Apa caronyo yo? Apa caronyo? Apa caronyo yo? Ha. Siapa narimo? Upik narimo. Siapa narimo? Upik, Upik. Upik, Upik. Ha, Upik narimo. Ha, apa? Ambil Upik. Ayo, tunggu, tunggu, tunggu. Ambil satu. Pasan Mak Katik, saudara, oke, respect. Mak Katik, saudara, respect. Respect. Ya. Tak bisa lah. Tigo pantun kena. Tigo pantun kena, ya, jadi, ya. Tigo pantun, sampai pagi tu, ya. Baitu juo pasan dari Nyoman samalam tu. Nan sabananyo, ko Mak Ipin ko dari turun rumah, cako lah baniaik je duduak di Upik ko, Mak, ya. Itulah contohnyo lah kecek je cako, ya. Kondak, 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 balaku, pintak balaku, sanak, Ipin kini ko. Pasan dari Nyoman. Ha. Ka Mama J.